Laauc Yaangh da'cietv zaang. Yietc sinx biei waanc biei cin I^saa^laa^en Mienh. Nqa'haav yie buatc biei dauh fin-mienh souv jienv ndau-beih nyei biei bung gorqv, hatc jienv biei bung nyei nziaaux, weic maiv bun nziaaux buonc ndau-beih fai koiv fai haaix diuh ndiangx. Yie aengx buatc ganh maaih dauh fin-mienh yiem dong bung cuotv daaih, yaac dorh jienv ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei yienx. Ninh longc qiex hlo nyei heuc dongh Tin-Hungh bun lingc zoux waaic ndau-beih caux koiv wuov deix biei dauh fin-mienh. Ninh gorngv, Maiv dungx gaengh zoux waaic ndau-beih caux koiv caux ndiangx. Zuov yie mbuo gapv jienv yienx yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei bou nyei biorngh. Yie yaac haiz gorngv duqv nqaapv jienv yienx wuov deix mienh nyei sou-mouc. Fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh yietc zungv maaih yietc sinx biei waanc biei cin dauh duqv nqaapv yienx. Fingx mbu'ziex dauh. Yu^ndaa Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Lu^mben Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Nqaatv Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Aa^se Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Napv^taa^li Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Maa^naa^se Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Si^me^on Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Lewi Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. I^saa^kaa Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Se^mbu^lun Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Yosepv Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Mben^yaa^min Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Yiem fingx-fingx daaih nyei mienh. Naaiv deix sic jiex liuz, yie mangc ziouc buatc mienh camv haic. Maiv maaih haaix dauh haih saauv duqv zienx. Ninh mbuo yiem maanc guoqv, maanc fingx, maanc nyungc mienh, maanc nyungc waac daaih souv jienv hungh weic caux ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien. Ninh mbuo zuqv jienv lui-ndaauv baeqc, buoz nanv jienv daauh normh yaac heuc qiex mbui nyei gorngv, Njoux en yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zueiz jienv hungh weic wuov dauh, caux naaiv dauh ba'gi yungh dorn daaih. Yietc zuangx fin-mienh souv weih gormx hungh weic, caux mienh gox, caux wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv, yaac puoqv njiec ndau baaix Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Aamen. Ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo nyei Tin-Hungh yietc liuz maaih njang-laangc, maaih cong-mengh, maaih mengh hoc, maaih lingc, maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Wuov deix mienh gox maaih dauh naaic yie, Zuqv jienv lui-ndaauv baeqc nyei naaiv deix mienh se haaix dauh? Ninh mbuo yiem haaix daaih? Yie dau, Domh Gorx aah! Meih hiuv nyei. Ninh ziouc mbuox yie, Naaiv deix mienh se yiem wuov nzunc nyei domh naanc zingh cuotv daaih. Ninh mbuo longc wuov dauh ba'gi yungh dorn nyei nziaamv nzox ninh mbuo nyei domh lui-ndaauv baeqc daaih. Weic naaiv ninh mbuo yiem Tin-Hungh nyei hungh weic nza'hmien, ziangh hnoi ziangh muonz yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv fu-sux ninh. Zueiz jienv hungh weic wuov dauh oix caux ninh mbuo yiem, beu jienv ninh mbuo. Yiem naaiv mingh ninh mbuo yietc liuz maiv ngorc, yietc liuz yaac maiv nqaatv aqv. Mba'hnoi fai nyutc, douz yaac pui maiv zuqc ninh mbuo, weic zuqc yiem hungh weic mbu'ndongx wuov dauh ba'gi yungh dorn oix goux ninh mbuo. Hnangv goux ba'gi yungh nyei ziouv goux ninh nyei ba'gi yungh nor, ninh yaac oix dorh ninh mbuo mingh taux yungz maengc nyei wuom-zingv. Tin-Hungh yaac oix sortv nqaai ninh mbuo nyei diemv-diemv wuom-mueic.